Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer weɣmis-akini n wass-aki n lǧemɛa, 28 magu 2021. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nqeddem kra isallen i d-yellan, ara d-yawin ɣef kra n leqdicat i d-yettilin sya u sya dagi ɣur-neɣ, ladɣa deg waddal, ladɣa ayen icudden ar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad d-nawit yiwet yiwet ɣef isallen-akini. Ad nezwir ɣef yiwen herwel yekkren di tewriqin n Facebook. Yiwen herwel i d-yewwin ɣef yiwen unejmuɛ ad yili xedmen-t yexṣimen la direction n la JSK, ur t-id-nwekked ara officiellement. Donc, nekkni ur t-id-nwekked ara officiellement. D ayen d-nwala di la page Facebook i yettabaɛen ixṣimen n la direction n la JSK akk d wid i yettɛawanen, i yettilin ɣer tama n la direction n la JSK. Ihi, yeffeɣ-d wawal yettwakteb, yettwajerred yiwet deg kra n les pages Facebook akken i wen-nniɣ, yettabaɛen ixṣimen n la direction n la JSK n Crif Mellal, yeffeɣ-d wawal belli yella-d unejmuɛ ass s iḍelli, ass n 26 magu, dakini di Tizi Wezzu, anejmuɛ, le conseil d'administration, akka d-tettwalim dakini, ajdid, le nouveau conseil d'administration de la Jeunesse Sportive de Kabylie, yennejmaɛen ass n larebɛa 26 magu 2021 di Tizi Wezzu, ɛla ḥsab akka t-id-wwint aṭas n tewriqin yettabaɛen ixṣimen n la direction n la JSK. D acu i d-nnan? Nnan-d belli di lmezwir, nnan-d belli di lmezwir imi d-bdan, nnan-ak belli ayen i d-yellan deg unejmuɛ-akini ad d-iffeɣ deg yiwen ucommuniqué, anda ad d-issefhem i l'opinion publique, i wid yettabaɛen la JSK, yettabaɛen akk tilufa, l'opinion publique, lɣaci, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, akked ladɣa les supporters n la JSK, belli ad d-sfehmen acu ɣef i ssusmen acḥal ayakini, u diɣenni ad d-sfehmen d acu i xedmen, d acu leqdic-nsen i xedmen, deg mi d-tella unejmuɛ-nni ameqqran, neɣ l'assemblée générale n 21 meɣres 2021, anda fernen-d yiwen conseil d'administration ajdid, ɣef uqerruy-is Yazid Yarican, u diɣenni ad ikkin ar tama-s Ǧaɛfer Ayt Mulud n CSA, akken teẓram, akked diɣenni les actionnaires Racid Azwaw, Malik Azlaf akked Ɛli Buzid. En attendant, ad ṭṭfen, ad bdun leqdic-nsen ɣef uqerruy n terbaɛt n la JSK. D wagi d-yeffɣen d amezwaru. Syin akkin, yetbeɛ-it-id deg wass akk-ya, tameddit, akka d-tettwalim dakini, tella même la date, yeffeɣ-d belli rran-d am wakken d tiririt i d-rran i Mass Ɛibud Milud i d-yewwin awal di yiwen le plateau n télévision, belli ad yili un arrangement gar les actionnaires akked la direction actuelle. Nutni nnan-ak, nukni ad s-id-nerr belli le chargé de la communication de la SSP JSK, Mass Ɛibud, il n'est pas chargé de la communication, c'est le porte-parole officiel. Ɣelṭen-d, icba-d Rebbi dakini. Bon, c'est, ad t-id-nini, c'est formel, leḥwayeǧ-akini, ɛla kulli ḥal. Donc, akka d-ketben, en réponse aux déclarations faites par le chargé de communication de la SSPA JSK, en l'occurrence Ɛibud Miloud, sur l'arrangement avec les actionnaires pour rester en poste jusqu'à la fin de la saison. Yenna-ak, wwin-d, ma tebɣam ad t-id-traduire, balak llan wid ur yessin ara s trumit d acu i meɛna-s, nnan-ak, d tiririt ara d-nerr i wayen i d-yenna Mass Ɛibud Milud, belli am akken yella-d l'arrangement gar les actionnaires akk d wid yellan à la tête de la direction de la JSK, bac ad qqimen alamma d taggara n la saison akini. Yenna-yak nutni, nekkni, nous informons l'opinion publique et plus particulièrement les supporters de la JSK qu'aucun contact ni accord n'ont été conclus avec cette ex-direction qui continue à exercer illégalement. Lmeɛna s teqbaylit, nenna-yak nekkni ad nxebber wid d-isellen, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, ladɣa les supporters n la JSK, belli ur d-yelli la le contact, ur mlalen, ur hdiren, ur msefhamen ɣef kra n way gar-asen avec nutni akked tnemhalt akini taqdimt, ex-direction, i yettkemmilen tqeddec berra n ccreɛ, berra ccreɛ, neɣ ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, continue à exercer de façon illégale. Voilà, umbeɛd kemmlen, nnan-ak d akini, kemmlen d akini, l'intérêt de la JSK passe avant tout, tout autre intérêt, et que nous prenons tout le temps nécessaire pour agir conformément à la loi, car nous ne voulons pas perturber l'équipe qui est en train de réaliser un bon parcours en Coupe de la CAF et à qui nous souhaitons un sacre final, malgré toutes les difficultés financières qui ont engendré un retard pour le paiement des joueurs qui ne sont pas régularisés depuis plusieurs mois, et ce, jusqu'à ce jour. Donc, sfehmen-d d akini, nnan-d nekkni akken nwala lmeṣlaḥa n la JSK d tin i d tamezwarut, donc, am akken susmen bac akkenni ad kemmlen leqdic-nsen di lqanun tamezwarut, u diɣenni ur bɣan ara ad qellqen tarbaɛt n la JSK i ixeddmen leqdic lɛali, imahat ttmennin-as ad tawi la coupe, akin la CAF, le sacre final la CAF, akka t-id-nnan, malgré akk iɣeblan i sɛan, i icudden ɣer les salaires-nsen, et cetera, et cetera. Voilà d acu i d-nnan. D acu kan, akken kan i d-iɛedda le texte akini, partagé les pages à gauche à droite, yella-d lhedra ɣef la forme, le communiqué akini, nnan-ak ur iṣeḥḥa ara, ur yebni ara ɣef ṣṣeḥ, anda-tt la signature, anda-t akka, anda-t le cachet, anda-t, llan wid, tiwriqin tixṣimin yettabaɛen la direction n la JSK, tura ad awen-tent-id-nesken, nutni qqaren-ak ayakini, c'est du bricolage, aṭas n leḥwayeǧ i d-wten ɣef wayakini, anda-t le cachet, wi t-istenyan le communiqué akini, wi t-id-ixedmen, wi t-istenyan, nutni nnan-ak, wway gar-asen bḍan, ur msefhamen ara, d tuffrin kan i bɣan ad ffren. Lmuhim, tamsalt ha-t-a amek i tetteddu, umbeɛd nutni wten-d, uqmen-d, cekkten gar les actionnaires, kul yiwen d acu d-yenna. Nekkni, d acu i nwala? Bon, la signature, nwala la signature-agi, d ayi yellan, yeɛni, mais les pages i d-yewwin ayakini, c'est des pages wulfent, ttcommuniquent yis-sent ixṣimen akini n la direction n la JSK, d ayen i yettaken plus de crédit i wayen i d-nnan, imi wulef sinna i d-ttcommuniquent, tidak i anwi wikini, ma tebɣam ad d-nesken anta les pages akini, ladɣa yiwet la page, quand même, elle est assez crédible parce que c'est des journalistes i tt-yettjirin, c'est JSK 7 étoiles. Akka tettwalim dakini tiwriqin n yexṣimen, neɣ page d'adversaire, akked les journalistes, JSK 7 étoiles, xas ula d nutni am wakken d ixṣimen, akka tettwalim, sɛant quand même une audience, xedmeɣ-awen-id l'audience dihin ad ten-twalim, belli sɛant quand même une audience tameqqrant. JSK 7 étoiles tesɛa 74 702 personnes i tt-iḥemmlen, qui aiment ça, u 99 815 i abonné ɣur-sent. Ma d JSK Fan akini, 46 999 i tt-iḥemmlen, 59 044 n wid i abonné ɣur-sent. Wikini, donc, tiwriqin n yexṣimen, ma nezmer ad sent-nsemmi akkagi, i d-iwwin lexbar akini. Tiwriqin nniḍen, tiwriqin iwumi nsemma nekni, xaṭer ḥemmlen ad semmin, ḥemmlen ad fken les étiquettes i lɣaci, netɛeǧǧeb, nekni semman-aɣ le vieux youtubeur, et cetera, et cetera. Wikini, d snat les pages akini surtout, la page officielle la JSK ur d-tenni awal ɣef wayakini, ur d-tenni awal. Donc, d tikini i d-yewwin JSK seul contre tous, akka tettwalim, akk diɣenni takna-ines, isallen n JSK. La dernière fois, qqareɣ-awen-id tinuḍin d takniwin, d takniwin, xaṭer bɣiɣ ad d-iniɣ d takniwin. Donc, takna tamezwarut s JSK seul contre tous, tesɛa quand même 53 677 personnes i tt-iḥemmlen, 69 496 personnes i abonnin ɣur-s. Ma d isallen n JSK, nekk semmaɣ-as yir isallen n la JSK, tesɛa 12837 i tt-iḥemmlen, u tabaɛen-tt neɣ abonnin 14825 les personnes. Voilà. Tikini d wikini mxaṣamen akkit, mi ara tkecmem ad twalim mbeɛd les réactions, les supporters, wa yekkat-d wa, wa yettneɛɛil wa, wa iɣab leɛqel, iɣab leɛqel, wellah ad txelɛeḍ. Bon, tura nekni, c'est sûr, ad d-ɣlin fell-aneɣ, mais maɛlic, l'essentiel, on informe. Ilaq ad teẓrem d acu i d-yellan, umbeɛd kul yiwen ad yexdem leḥsabat-is, amek i yettwali. Llant les pages nniḍen ur d-wwint ara, ur d-wwint ara ɣef temsalt-akini, ladɣa Wlad Ɛin Neɛǧa, fidèle à la JSK, d tin i yettwalin aṭas, aṭas i tesɛa n wid tt-iḥemmlen, 181 765 personnes. U wid i abonnin, 190 066 i abonnin ɣur-s. Quand même, c'est quelque chose d'important, hein. Sɛan vraiment, sɛan une audience tameqqrant. Wlad Ɛin Neɛǧa, fidèle à la JSK, officiellement, ils sont pas identifiés, ur ttwassnen ara officiellement. Qqaren akka d flan, d flan, mais ur d-iban ara anwi yellan deffir les pages-akini. Solo JSK diɣenni, akka tettwalim dakini, ula d wikini d ixṣimen n la direction actuelle, 14025 i iḥemmlen la page ar ass-akini, ar ass-akini n wass n lǧemɛa. Ṣṣbeḥ-akini i d-nexdem akka les statistiques-agi. Solo JSK tesɛa 14025 i tt-iḥemmlen, 14296 i abonnin ɣur-s. Voilà. Donc, d wikini yewqeɛ-itt yiwen umǧadal di Facebook, kul yiwen yeqqar-d yir awal ɣef wayeḍ. C'est malheureux, c'est malheureux. Amer toute l'énergie-akini ssexdamen-t di lfayda n la JSK, dɣa ad kksen akkit le langage n diri n way gar-asen, anda ad jjen wid yettemxaṣamen, akken qqaren, ar ccreɛ ad myezzamen, yak akken s-yenna, yenna-as, taɛust meɛrufet, tiṭ d wul mxaṣamen, ar lqaḍi myuzzamen. Donc, atna ttemyuzzamen ar ccreɛ, ad frun d'une manière ou d'une autre, parce que timsal am tagi, c'est une société, la JSK, c'est une société, d ass-is ad myuzamen d'une manière ou d'une autre, ama ccreɛ, ama n gar-asen, ad qqimen n gar-asen, wa tefru. Zzyada akkit les pages Facebook-agi, amer lebɣi, ad ttemɛawanen, ad ttcommuniquin ayen d-iḍerrun n wayen lɛali ɣef la JSK. Voilà. D wakini i d aḥric amezwaru i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, balak ad nuɣal ɣur-s tameddit-akini, imi ara nexdem, mačči tameddit-a, azekka, azekka n wass n ssebt deg yiḍ, ad d-nawi imahat ɣef wayakini. Ad d-iniɣ kan belli yiwet la page JSK 7 étoiles tenna-d belli ad d-yeffeɣ un communiqué nniḍen bac ad d-inin amek ara xedmen le conseil d'administration akini ajdid, ɣef uqerruy-is Yazid Yarican, ad d-ini amek ara xedmen les étapes i d-iteddun. Ar tura ulac d acu i d-yeffɣen, donc nettraǧu ma yella kra ad t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen, wa d-nuɣal ɣer temsalt akini, imahat, imahat ad nwali, nekni ayen akk d-yellan c'est au conditionnel, tura ur neẓra ara, nekni on n'a rien reçu, ama di tama, ama di tama nniḍen, donc on partage, nettxebbir-d wid ur neẓran, ad sen-nini d acu akken ad ẓren. Tanemmirt-nwen. Qqimet-d yid-neɣ, mazal kra isallen ad ten-id-nawi. Tura ad nuɣal imahat ɣer wayen yettrajun tarbaɛt akini n la JSK i tḥemmlem, nekni c'est un média, on essaie d'informer, hein, ur nettiki tama, ur nettqellib aniki i tama neɣ tayeḍ. Donc, nettxebbir-d, nettawi-awen-id isallen d acu yellan. Tamezwarut, uqbel ad d-nawi ɣef la JSK, yeffeɣ-d un communiqué, la commission de discipline, la LFP, anda la JSK ur tt-yeɛni walu, ur tesɛa aucune sanction. Donc, alḥemdulillah. D acu kan, aṭas trebbuyaɛ, aṭas trebbuyaɛ i teɛna temsalt akini, ma tebɣam ad d-nawi kra n wawal fell-asen i taggara tedwilt akini. D acu kan, ad d-nini, la JSK ur tesɛan ara akk ayen yeɛnan la commission de discipline, donc tetteddu akken ilaq d lɛali, imi ulac la suspension, la amende, akken ḍerrun i trebbuyaɛ nniḍen, azal acḥal trebbuyaɛ, waḥed n setta, yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya. Tmanya trebbuyaɛ i yettwaxeṭṭan akked les joueurs-nsent. Tura ad d-nuɣal ɣur-s ɣer taggara-agi. D acu kan, ad nkemmel kan tura ɣef la JSK, yuɣalen ar leqdic uheggi n temlilit ara d-yilin deg Ɛin Mlila, ass n lḥedd akini, d yiwet temlilit ad teṣɛeb cwiya ɣef la JSK, parce que Ɛin Mlila meɛrufet, yeṣɛeb wurar dinna, yeṣɛeb wurar ɣef trebbuyaɛ merra, mačči ḥaca kan ɣef la JSK. Neḍmeɛ quand même ad d-tawi un bon résultat sina. Ad d-nini kan, mbeɛd timlilit-agi n Ɛin Mlila, d acu yettrajun la JSK? Tettraju-tt les quarts de finale la Coupe de la Ligue. Ad d-tili ass n 4 juin akini, d ass n lǧemɛa, lǧemɛa i d-iteddun. Donc, ad d-tili di Biskra, contre l'US Biskra. Donc, voilà, d yiwet temlilit diɣen ara iṣeɛben, surtout imi di Biskra. Umbeɛd lmatch akini, tura ma tqualifie la JSK, ma tqualifie la JSK ɣer, donc, ɣer les demi-finales, bien sûr, umbeɛd ad tkemmel, ad turar le 8 mai, ad turar les demi-finales. Mulac ad telɛeb lmatch-ines en retard, nettat akked d CRB. Akken teẓram, lmatch n CRB ad d-yili di Lezzayer tamaneɣt. Syin akkin, d acu yettraǧun la JSK? Les matchs ara d-yeddun mbeɛd, ma tebɣam ad wen-ten-id-iniɣ. Tamezwarut d Biskra. Biskra, normalement, ad d-terzu ar dakini, ɣer Tizi Uzzu, umbeɛd JSK ad terzu ɣer l'USMA, umbeɛd ad terzu ɣer l'USMA, umbeɛd ad d-terzu Tlemsan, lweqt Tlemsan, Widad Tlemsan ad d-terzu ɣer daki ɣer la JSK, umbeɛd ad terzu la JSK ɣer la JS Saoura, neɣ imahat ad terzu la JSK ɣer la JS Saoura. Voilà les matchs, les prochains matchs yettraǧun la JSK i tilɣuɣa, tilɣuɣa akked la coupe, akked iɣenni, ur tettut ara la coupe de la CAF demi-finale ass n 20, dihina di Garoua di Lkamerun, umbeɛd syenna ad ruḥen, Coton Sport ad ruḥ ar dakini ɣer Lezzayer tamaneɣt, anda deg unnar n 5 juillet finalement msefhamen, tefka-d lmuwafaqa-ines la CAF belli ad uraren di 5 juillet, ay axaṭer ilaq ad sxedmen la technique du VAR, u la technique du VAR teḥwaǧ lwasayel imeqqranen, ay axaṭer la demi-finale ad tt-ssenzen, ad tt-uxmen, u diɣenni le VAR akini yettɛawan, ma yella-d uɣbel-nneɣ, ad t-reglin rapidement. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini. Ad nuɣal, nniɣ-awen, ɣer la commission de discipline i d-yewwin aṭas les sanctions. Nettwala, par exemple, Constantine, l'équipe-ines tettwaxeṭṭa, CSC, conduite incorrecte de l'équipe, sanction 40 000 dinars, xeṭṭan-tt s 40 imelyan. L'Olympique Lemdeyya, conduite incorrecte de l'équipe, sanction 40 000 dinars. D acu-tt conduite incorrecte? Imahat tuzzin, ittezzin i l'arbitre, et cetera, et cetera. Voilà, malheureusement, c'est des pratiques ugint ad kksent 40 000 dinars, akka i tedda. Meftaḥ Muḥemmed, terbaɛt n Nnehd, donc exclu pour double contestation de décision. Netta yettwaxeṭṭa sin les matchs de suspension ferme plus 30 000 dinars d'amende. Ɛeggun Fares dima n Nnehd, contestation de décision, sanction un match de suspension ferme plus 30 000 dinars d'amende. Nessax Cemseddin n CRB wakini, exclu pour double contestation de décision, ula d netta sanction deux matchs de suspension ferme plus 30 000 dinars d'amende. Ǧerrar Adel, CRB, contestation de décision, sanction un match de suspension ferme plus 30 000 dinars d'amende. Bakhti Karim, entraîneur adjoint CRB, contestation de décision, sanction un match de suspension ferme, interdiction du terrain et des vestiaires, plus 30 000 dinars d'amende. Nnehd, conduite incorrecte de l'équipe, sanction 40 000 dinars. Nnehd, mauvaise organisation, sanction 50 000 dinars d'amende. CRB, conduite incorrecte de l'équipe, sanction 40 000 dinars. El Kouki Nabil, asleɣmay n Sṭif, mauvais comportement envers officiel, sanction un match de suspension avec interdiction du terrain et des vestiaires. Dalhoum Karim, entraîneur adjoint n Sṭif, toujours contestation de décision, sanction un match de suspension ferme, interdiction de terrain, des sanctions et des vestiaires, plus 30 000 dinars d'amende. PAC Paradou, manque d'hygiène dans les vestiaires des arbitres et de l'équipe visiteuse, sanction 300 000 dinars, 30 melyun ara xellṣen. Nac Khaled, RC Relizane, Joueur exclu pour voie de fait sur un adversaire. Sanction, trois matchs de suspension, dont un match avec sursis, plus 30 000 dinars d'amende en sus de l'avertissement lors de la rencontre comptabilisé comme simple avertissement. Khadir Sofiane, l'USM Belabbas, contestation de décision, sanction, un match de suspension ferme, plus 30 000 dinars d'amende. Umbeɛd Hamza Mohamed, l'USM Belabbas, contestation de décision, sanction, un match de suspension, plus 30 000 dinars d'amende. Voilà. Il y a acḥal tura dakini n yedrimen ara d-tessekcem la LFP. Aya, c'est les contestations akini, vraiment, yella lmedxul, ma nezmer ad t-id-nini akka, il y a vraiment des rentrées, rien qu'avec des sanctions, u diɣenni laqent, imi ara nettwali kra n les joueurs, awal sin ad yazzel ar l'arbitre, ad s-zzin, ad ttneɛɛilen fell-as, ad ttuqamen, ad ttmenasin, ilaq ad yekkes wakini, yedisidi l'arbitre, yedisidi. Tura ma c'est flagrant, ad s-fiqen ula d wiyiḍ, umbeɛd ad d-hedren fell-as i la presse, ad uqmen, d assis ad t-kksen akk, ad t-beɛden, axaṭer yefḍeḥ ddeɛwa. Ma yella di lḥeqq i d-yenna awal, ad tcontestiḍ, xedmeḍ, tura c'est son jugement, il faut le laisser, ça ne sert à rien. Plus tcontestiḍ, plus ad teččeḍ tiyita. À quoi ça sert? Tagi la loi du football, yella le VAR akini, mais le VAR mazal, bac ad d-yekcem ɣur-neɣ, il faut beaucoup de temps. Qqimet-d yid-neɣ, mazal ad d-nkemmel kra isallen nniḍen. Tura ad nuɣal ɣer kra n temsal, ladɣa tiɣri i d-texdem l'Amicale, amek i s-qqaren, l'Amicale, les supporters n la JSK à l'étranger. Tger-d tiɣri bac ad d-tili lemɛawla, axaṭer akka tettwalim le texte-agi i d-texdem di la page Facebook-ines, tenna-d belli la JSK est en demi-finale, en partie grâce à vous. Donc l'Amicale internationale akini a récolté de l'argent au nom de la JSK, cet argent est donc la propriété du club qui est au montant aujourd'hui, iḍelli, iḍelli i d-yeffeɣ wayakini. Tessaweḍ tejmeɛ-d 33284 les euros. Deg-sen tṣerref di Lkamerun 10042 et quelques poussières les euros. Diɣenni txelleṣ les billets d'avion des arbitres qui s'élèvent à 7158 euros, akked les tests PCR en Tunisie qui s'élevaient à 2000 euros. Donc, nnan-ak le total des dépenses tṣerref ar tura 19201 les euros, ticcert 43 les euros. Donc, d acu i s-id-mazal? Mazal-as-id 14082 ticcert 57 les euros. Arakini, donc, ɛla ḥsab akka i d-yettbin, c'est vrai, drus, drus, donc tger-d tiɣri bac ad d-tili lemɛawna, akka d-tettwalim dakini, ur ẓriɣ ara ma nezmer ad t-id-nessali akkagi. Voilà, la suite du message, donc, ilaq ad nassurer l'hébergement du mois de juin pour la demi-finale, di winat, di Garoua, toujours, bla ccek, deg usensi-nni, di Lkamerun. Yenna-yak umbeɛd, ulac acu ad d-yeggrin, il ne nous restera pas grand-chose pour continuer à aider la JSK. Donc, tenna-d, yani, par ailleurs, la section de l'Amicale des USA avait aussi assuré l'hébergement de l'équipe en Tunisie pour un montant de 3650 euros. Nous appelons nos supporters à suivre cet élan de solidarité morale et financière pour notre club, la JS Kabylie, par le biais de la cagnotte et de l'adhésion. Au nom de la JSK, sa direction, son staff technique, ses joueurs, les membres de l'Amicale vous remercient. Voilà d acu i d-ketben. Donc, iban d akken ur d-kecmen ara aṭas n yidrimen ɣer la cagnotte-agi-nni n l'Amicale. Acuɣef ilaq, nekki icuba-yi Rebbi, imahat il faut que l'Amicale se pose des questions. Acuɣef, balak c'est le système i choisin, balak imdanen walan la transparence ur d-tettbin ara mliḥ acḥal d-ikecmen, imi ad twaliḍ les cagnottes Leetchi neɣ ttbinent-d, kul nwala la cagnotte-nni justement, tura ad awen-tt-id-nesken dakini, la cagnotte nord-américaine, donc voilà, tessekcem-d 4678, atta akka tt-id-tettwalim dakini, takini, c'est une cagnotte diɣenni, tettbin-d di lweqt ad twaliḍ, yezmer yiwen ad d-iseddu isem-is, yezmer yiwen ur d-iseddu ara. Lmuhim ad d-yefk idrimen, ssawḍen quand même, jemɛen-d 4678 les dollars, hein. Les dollars, c'est, teẓram le dollar yettawi-d drus ɣef l'euro, hein. Ur yeqwa ara ɣef l'euro. L'euro iǧehden mliḥ, la valeur de l'euro i yulin mliḥ. Donc, takini, akka am les cagnottes-nni Leetchi, takini waqila, amek i s-qqaren, GoFund neɣ quelque chose comme ça, surfet-iyi, balak ad tt-id, c'est une cagnotte i yexdem yiwen s yisem winna qqaren-as Karim Boudlal, i tt-yorganizin au nom de l'association Amazigh Union de Philadelphie di les USA. Donc, voilà, solide, akkagi tessaweḍ 84 donateurs i d-yekkan, donc, fkan-d wa 50 euros, wa 60 euros, wa 20 euros, skecmen-d idrimen i si zemren ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK. Tella tayeḍ, une opération, mais ur nesli ara fell-as acḥal ayakini, nettraǧu ma d-yeffeɣ kra, d tinna, tiwizi anda zzenzen les tickets virtuels à travers la Kabylie, ɛla ḥsab ussan-nni i tt-lansin, nnan-ak telḥa mliḥ, ar tura ur d-iban ara acḥal d-ikecmen, amek, ma ttkemmlen neɣ xaṭi, donc nettraǧu ma wwin-d kra, ɛla kulli ḥal, ad wen-t-id-nawi, il n'y a aucun problème, aql-aɣ dakini pour informer. Voilà, d wakini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, donc nejmeɛ-d l'essentiel akini, ass-aki d ass n lǧemɛa, iḍelli d asemmiḍ ciṭuḥ, yewwet ugeffur dakini di Tizi Wezzu, yewwet, mais drus, drus. Lǧiha ubaraj mazal ixuṣ, akken qqaren, txuṣ ddeɛwa, xuṣṣen waman. Nugad ad xaṣṣen waman aseggas-akini, mais espérons, espérons ur ttxaṣ ara. Ad nuɣal ɣer yidles, idles, la première édition-nni, la poésie engagée, neɣ tamedyazt tamḥaddit i d-yettilin deg uɣrib, tettkemmil, tettkemmil normalement le programme n wass-akini, ass-agi ara yili, ass-a, azekka, slazekka ara yili le concours de poésie au sens vrai, hein, xaṭer uqbel, c'est des conférences i d-yellan, akka d-tettwalim dakini, la première édition d waki d le programme, donc c'est des conférences, pièces théâtrales, akkit, umbeɛd, akka i d-tettwalim dakini, la suite ass-akini, surtout, ad d-yili, amek i s-qqaren, le concours de poésie engagée, ass-a, azekka d slazekka. Voilà. Umbeɛd, ass n 31, slazekka, donc, ad d-yili un gala artistique avec Djamila Karja, Ḥusin Azawan, Sliman Ɛliyan akked Saɛid Aǧennad. Voilà, d wikini ara d-yilin. Le 1er juin, ad d-ilin des activités pour enfants, Ḥusin Ben Ḥemmu, pièce théâtrale, et cetera, et cetera. Voilà, d waki d le programme normalement i d-yeffɣen, mazal, donc, le 2 juin. Le 2 juin, ad yili départ ad rzun ɣer Ulxu, taddart n Ṭaher Ǧawelt, anda ṭṭerḥmen f ṛṛuḥ-is zdat uẓekka-ines dinna, donc, di taddart n Ulxu, deg Uẓeffun, bien sûr, meɛrufet la région akini, meɛrufet taddart n Ulxu, meɛrufet déjà s yisem n Ṭaher Ǧawet, voilà. Donc, d wakini ara d-nini kan, llant balak, ad nuɣal ar zdat di les directs-nneɣ, ma tebɣam ad d-tikim, ad tessiwlem, ad d-tawim awal, pour le moment, axir ad neḥbes ciṭuḥ, ad nuɣal ɣer wayakini akkit ar zdat. Ad ken-ǧǧeɣ s kra n ttṣawer n wass-akini, xayreɣ-tent-id d yiwet, c'est une petite balade, ad ken-ǧǧeɣ s la balade akini, ur ẓriɣ ara anda teqqel. Ur ẓriɣ ara anda teqqel. La balade, une balade. Nexdem une balade ass-akini ɣer tama n Buxalfa. Ar tama n Buxalfa, donc, nniɣ-as ad wen-tt-id-sɛeddiɣ, attan ur ẓriɣ ara anda teqqel, ur ẓriɣ ara anda teqqel, ur ẓriɣ ara anda teqqel. Voilà, c'est dommage, hein. Mais qqimet-d yid-neɣ, balak ad tt-id-nesɛeddi, ad tt-id-naf, ad tt-id-nesɛeddi. En attendant, balak ad nesɛeddi kan la ville de Tizi Ouzou, ad tt-id-afeɣ, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ. Qqimet-d yid-neɣ. Ufiɣ-tt. Ufiɣ-tt-id, ad wen-tt-id-nesɛeddi avec une petite musique i nwulef, nḥemmel ad tt-id-nawi. Donc, ad twalim une balade, xedmeɣ-tt, ruḥeɣ s leɛqel, ḥemmleɣ ad lḥuɣ akkagi tikli, ad twalim wid yesɛan la nostalgie n lycée polyvalent, surtout wid yeɣran i lycée polyvalent, yeqqlen qqaren-as lycée Ɛmiruc. Donc, ad twalim abrid, wwiɣ abrid akkenni ciṭuḥ ciṭuḥ, armi d Buxalfa, kecmeɣ ar Buxalfa, lḥiɣ i les rues-ines, ufiɣ-d un administrateur n la JSK, nehder ciṭuḥ yiwen wawal nekk yid-s. Ufiɣ yettnuzu uyefki, wwiɣ-d snat tcekkarin n uyefki, j'ai profité, hein. Umbeɛd syenna, qqleɣ-d armi d la gare-nni n Buxalfa, la gare n Buxalfa, syenna wwiɣ-d le bus, uliɣ-d, voilà. Ad wen-id-sɛeddiɣ ttṣawṛ akkenni, amek i d-ɛaceɣ, ruḥeɣ s leɛqel, qqleɣ-d s leɛqel, ad ɣ-yeǧǧ Rebbi leɛqel. Tanemmirt-nwen, atan ɣur-wen les images akkenni n ubrid n Buxalfa, akka d-tettwalim d akkenni. Voilà, donc, ad ken-ǧǧeɣ, à vous d'apprécier. Ma walaɣ kac ḥaǧa de particulier, bien sûr, ad awen-t-id-iniɣ. Voilà. Bonne balade yid-i. Tettwalim dagi la direction de l'éducation. Win la direction du cadastre. La médecine du travail, dagi la maison de la presse. Dagi la résidence Didouche Mourad i s-qqaren. Wagi yettawi ɣer la piscine olympique. yettawi ɣer l'hôtel Ɛemrawa i iɣelqen acḥal ayakini, ttɛawaden ad t-xedmen, mi ar tura mazal ur ifuk ara. Wagi d abrid yettṣubbu, yettawi ɣer Buxalfa. Voilà, tura nekcem ar Buxalfa akkagi. Wakini, c'est la route principale ikecmen di Buxalfa. Akka tettwalim yettbin-d lestad ajdid n Buxalfa. Ma d dagi d l'autoroute. Yettbin-d lestad ar tamayin. Tura netteddu akkagi ɣer la gare. Voilà. Voilà, tagi la gare. Voilà. Voilà, nexdem-d une balade yid-wen. Tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ad smektiɣ kan, llan kra n yeḥraymiyen ḥemmlen ad d-ruḥen akken yebɣu yili leqdic-nneɣ, yecbeḥ neɣ ur yecbiḥ, nutni ttruḥun kan bac ad xedmen aḍad-nni ar d akessar, ad ṣubben akkagi. Et voilà. Ɣelben-ken wid i ɣ-iḥemmlen, i iḥemmlen leqdic-nneɣ, ɣelben-ken acuɣef? Axaṭer kunwi ur tettakem ara am nekni, niqal ur nettak ara l'importance i leḥwayeǧ-agi-nni, ɣelben-ken. Nutni ad d-kecmen kan, xedmen akka, parce que bɣan ad sfesden leqdic i nxeddem i lweqt ideg kunwi ur ken-id-tuqiɛ ara, tenwam ulac fell-as, ayennat. Non, ilaq d lɛali, d lɛali ma txeddmem les likes akka ar d asawen, voilà, akka, akka, akka. Antik. Yenna-d Si Lḥusin, ad t-id-smektiɣ, a Si Lḥusin, azul, ur d-ɛawdeḍ ara, ur d-tessawleḍ ara acuɣef akkagi. Yenna-d, d ddunit i iɛewjen, d aɣerda i izewǧen, amcic yedda d aqeffaf. S wayakini ad ken-ǧǧeɣ di lxir lehna. Akka kra n wussan, imahat ad nebdu ad d-ntawi timucuha. Ad d-ntawi timucuha n zik, tessnem imahat tamacahut, amcic ibeggsen aseɣwan. Amcic ibeggsen aseɣwan, iruḥ, iteddu, kra n wanda yewweḍ, ad d-ikker ikerri, ad d-yerr, anda akka tettedduḍ a ɛemmi amcic? Dɣa ad as-yini, lḥiǧ ma yebɣa Rebbi. Dɣa ad as-yini, ma maɛlic ad dduɣ, ad yeddu. Yewwi tarbaɛt yid-s, lḥiǧ ma yebɣa Rebbi. Umbeɛd taqsiṭ d taɣezfant, ad tt-id-neḥku, ncallah, voilà. Donc, s waki, ad ken-ǧǧeɣ, s wayakini, ad d-ntawi timucuha ar zdat s teqbaylit, llant tid ara d-nawi tektuwin, ad tent-id-netradwi. Tella yiwet teqsiṭ di le site www.toutizi.com i d-tettwalim akka dakini, voilà. D lɛali ad tesɣrem s trumit, yekteb-itt Mulud Ayt Ɛebd Meẓyen, d yiwen, d baba-s, Mulud Ɛebd Meẓyen, d baba-s n yiwen le collègue-inu i tt-yuran, yura yiwet teqsiṭ d lɛali-tt, d lɛali ad tkecmem ar toutizi.com, ad tesɣrem, ad tettwalim, vraiment tḥekku-d, c'est akka Mulud Ferɛun, yekteb am Mulud Ferɛun, u yernu iqeɛɛed-itt mliḥ diɣenni, Qasi Ɛebd Meẓyan, iwef-itt ttsellimeɣ, voilà, iwef-itt ttsellimeɣ à cette occasion. Ad tt-id-awiɣ imahat s teqbaylit, meɛna alamma cawreɣ-d gma-tneɣ, l'aîné-inu, Qasi Ɛebd Meẓyan, taddart n Ɛzuza, yettidir di Lezzayer. Ma cawreɣ-t-id, ad s-iniɣ ma yeqbel ad tt-id-ḥkuɣ s teqbaylit, ad wen-tt-id-ḥkuɣ épisode par épisode s teqbaylit, ad tt-id-traduiɣ ar teqbaylit. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.